Et salut les belles âmes. Je reviens vers vous ce soir pour vous annoncer un nouveau concept. Donc ça intéressera ceux que ça intéressera, hein. J'ai décidé du coup dans ce nouveau concept de potentiellement tous les soirs, on verra, lire un passage de la Bible pour qu'on ait ensemble plus de compréhension sur ce qu'est le Christ, ou peut-être des compréhensions également sur ce que veut nous dire notre Dieu Tout-Puissant. Alors là, j'utilise la Bible. Bien évidemment, il y en a, ils ont le Coran, d'autres, ils ont la Torah, il y en a d'autres, ils ont autre chose. Moi, je me sers de la Bible pour faire passer les messages du Seigneur. D'accord ? Maintenant, je ne parle pas ici de religion. D'accord ? J'utilise des textes sacrés, tout simplement. Donc, j'ai eu cette idée-là après avoir tiré la page. Du coup, j'ai déjà la page. Je ne connais pas du tout ce passage-là de la Bible. Donc, si je bafouille, c'est normal. Je ne l'ai pas... je l'avais commencé, mais bon, j'en suis qu'au tout début de base. Alors, ce soir, on veut nous parler des proverbes. Alors, titre général. Ah, attendez. Ouais, d'accord. Je vais faire une petite prière avant de commencer à lire. Mon Dieu Tout-Puissant, merci de nous aider dans la compréhension de cette lecture. Merci de nous aider à comprendre tes paroles. Merci pour tout, mon Seigneur, Jésus-Christ, mon Dieu Tout-Puissant. Amen. Ok, bon, je sais que c'est pas dans mes habitudes, ça vous changera. Tous ceux qui n'accepteront pas la vidéo, je vous prierai de partir et de ne pas mettre de commentaires négatifs. Enfin, si jamais je préviens, voilà. Allez, c'est parti. Les proverbes. Titre général. Proverbe de Salomon, fils de David, roi d'Israël. Pour connaître sagesse et discipline, pour pénétrer les discours profonds, pour acquérir une discipline avisée, justice, équité, droiture, pour procurer aux simples le savoir-faire, aux jeunes hommes le savoir et la réflexion. Que le sage écoute, il augmentera son acquis, et l'homme entendu acquérera l'art de diriger, pour pénétrer proverbes et sentences obscures, les dits des sages et leurs énigmes. La crainte de Yahweh, principe de savoir, des fous dédaignent sagesse et discipline. Prologue 1. Recommandation de la sagesse. Le sage. Fuir la compagnie des mauvais garçons. Écoute, mon fils, l'instruction de ton père. Ne méprise pas l'enseignement de ta mère. C'est une couronne de grâce pour ta tête, des colliers pour ton cou. Mon fils, si des pécheurs veulent te séduire, n'y va pas. S'ils disent, viens avec nous, embusquons-nous, répandre le sang, sans raison, prenons l'affût contre l'innocent. Comme le shéol, avalons-les tous vifs, tout entiers, tels ceux qui descendent dans la fosse. Nous trouverons maintes choses précieuses, nous emplirons le butin de nos maisons. Avec nous tu tireras ta part au sort, nous ferons tous bourse commune. Mon fils, ne le suis pas dans leur voie, éloigne tes pas de leurs sentiers, car leurs pieds courent au mal,
Ils ont hâte de répandre le sang. Car c'est en vain qu'on étend le filet sous les yeux du tout volatile. C'est pour répandre leur propre sang qu'ils s'embusquent. Contre eux-mêmes, ils sont à l'affût. Tel est le sort de tout homme avide de rapine. Elle ôte la vie à ceux qu'elle habite. La sagesse harangue aux insouciants. La sagesse crie au dehors, sur les places elle élève la voix. En haut des lieux bruyants, elle appelle, au bais des portes, dans la ville, elle prononce son discours. Jusque à quand, ô niais, aimeriez-vous la niaiserie? Et les raisons se plairont-ils à la raillerie? Et les sots et les railleurs se plairont à la raillerie, et les sots haïront le savoir. Convertissez-vous à mon exhortation. Pour vous, je vais épancher mon cœur et vous faire connaître mes paroles. Puisque j'ai appelé et que vous avez refusé, puisque j'ai entendu la main sans que nul y prenne garde, puisque vous avez négligé tous mes conseils et que vous n'avez pas voulu de mon exhortation, à mon tour, je me rirai de votre détresse. Je me moquerai quand viendra sur vous l'épouvante, quand l'épouvante viendra sur vous comme un cataclysme, quand votre détresse arrivera comme un cyclone, comme l'épreuve et l'angoisse fondront sur vous. Alors ils m'appelleront, mais je ne répondrai pas. Ils me chercheront et ne me trouveront pas. Ils ont détesté le savoir, ils n'ont pas choisi la crainte de Yahweh. Ils n'ont pas voulu de mon conseil, ils ont méprisé toutes mes exhortations. Ils mangeront donc du fruit de leurs errements, ils se rassaisiront de leurs propres conseils, car l'égarement de niais les tue. L'insouciance des sots les mène à leur perte, mais qui m'écoute demeure en sécurité. Il sera tranquille, sans l'épouvante du malheur. La sagesse contre les mauvaises compagnies. Mon fils, si tu accueilles mes paroles, si tu conserves à part toi mes préceptes, rendant tes oreilles attentives à la sagesse, inclinant ton cœur vers l'intelligence, oui, si tu fais appel à l'entendement, si tu réclames l'intelligence, si tu cherches comme l'argent, si tu la creuses comme en cherchant le trésor, alors tu comprendras la crainte de Yahweh, tu trouveras la connaissance de Dieu. Car c'est Yahweh qui donne la sagesse, de sa bouche sortent le savoir et l'intelligence. Il réserve aux hommes droits son conseil. Il est le bouclier de ceux qui pratiquent l'honnêteté. Il monte la garde au chemin de l'équité. Il veille sur la voie de ses fidèles. Alors tu comprendras justice, équité et droiture, toutes les pistes du bonheur. Quand la sagesse entrera dans ton cœur, que le savoir fera les délices de ton âme, la prudence veillera sur toi. L'intelligence te gardera pour t'éloigner de la voie mauvaise, de l'homme aux propos pervers, de ceux qui délaissent les droits sentiers et vont couvrir par des voies ténébreuses. Ils trouvent leur joie à faire le mal. Ils se complaisent dans la perversité. Leurs sentiers sont tortueux, leurs pistes sont obliques. Pour te garder aussi de la femme étrangère de l'inconnu aux paroles enjôleuses, elle a abandonné l'ami de sa jeunesse, elle a oublié l'alliance de son Dieu, sa maison penche vers la mort, ses pistes conduisent vers les ombres, de ceux qui vont à elle, pas un ne revient, ils ne rejoignent plus les sentiers de la vie. Ainsi chemineras-tu dans la voie des gens de bien, garderas-tu le sentier des justes, car les hommes droits habiteront le pays, les gens honnêtes y demeureront, mais les méchants seront retranchés du pays, et les traîtres en seront arrachés. Comment acquérir la sagesse? 3. Mon fils, n'oublie pas mon enseignement, et que ton cœur garde mes préceptes, car ils augmenteront la durée de tes jours, tes années de vie et ton bien-être. Que piété et fidélité ne te quittent. Fixe-les à ton cou, inscris-les sur la tablette de ton cœur. Tu trouveras ainsi faveur et réussite. Au regard de Dieu et des hommes, repose-toi sur Yahweh et de tout ton cœur, ne t'appuie pas sur ton propre entendement. En toutes tes démarches, reconnais-le, et il aplanira tes sentiers. Ne te figure pas être sage, crains Yahweh et te détourne. Ah, excusez-moi. Ne te figure pas être sage, crains Yahweh et te détourne du mal. Cela sera salutaire à ton corps et rafraîchissant pour tes os. Honore Yahweh de tes biens et
et des prémices de tout ton revenu. Alors tes greniers regorgeront de blé, et tes cuves déborderont de vin nouveau. Ne méprise pas, mon fils, les corrections de Yahweh, et ne prends pas mal sa réprimande, car Yahweh reprend celui qu'il aime, comme un père le fils qu'il chérit. La joie du sage. Heureux l'homme qui a trouvé la sagesse, l'homme qui acquiert l'intelligence, car mieux vaut la gagner que gagner de l'argent. Son revenu vaut mieux que de l'or. Elle est précieuse plus que les perles, rien de ce que tu désires ne l'égale. Dans sa droiture, longueur des jours. Dans sa gauche, richesse et bonheur. Ses chemins sont chemins de délices, tous ses sentiers de bonheur. C'est un arbre de vie pour qui la saisit et qui la tient devant devient heureux. Yahweh, par la sagesse, a fondé la terre, il a établi les cieux par l'intelligence. Par la science furent creusés les abîmes, et les nues distillent la rosée. Mon fils, sans les quitter des yeux, observe le conseil et la prudence. Ils seront vie pour ton âme et grâce pour ton cou. Tu iras ton chemin en sécurité, ton pied n'achoppera pas. Si tu te couches, tu seras sans frayeur. Une fois succombé, ton sommeil sera doux. Ne redoute ni terreur soudaine, ni attaque qui viennent des méchants, car Yahweh sera ton assurance, il préservera tes pas du piège. Ne refuse pas un bienfait à qui y a droit, quand il est en ton pouvoir de te le faire. Ne dis pas à ton prochain, va-t'en, repasse, demain je donnerai, quand la chose est en ton pouvoir. Ne machine pas le mal contre ton prochain, alors qu'il demeure en confiance avec toi. Ne te querelle pas sans motif avec un homme, s'il ne t'a fait aucun mal. N'envie pas l'homme violent, ne choisis jamais ses chemins, car le pervers est l'abomination de Yahweh. Lui qui fait des hommes droits ses familiers, malédiction de Yahweh sur la maison du méchant, mais il bénit la demeure des justes, il raille les railleurs, mais aux pauvres il donne sa faveur. La gloire est la part des sages, un comble d'ignominie, celle des insensés. Élection de la sagesse. Écoutez, fils, l'instruction d'un père, soyez attentifs à connaître l'intelligence, car c'est une bonne doctrine que je vous livre. N'abandonnez pas mon enseignement, je fus un fils pour mon père, tendre et unique aux yeux de ma mère. Or, il m'enseignait en ces termes, que ton cœur retienne mes paroles, observe mes préceptes et tu vivras. Acquiert la sagesse, acquiert l'intelligence, ne l'oublie pas et ne t'écarte pas des paroles de ma bouche. Ne l'abandonne pas, elle te gardera. Aime-la, elle veillera sur toi. Commencement de la sagesse, acquiert la sagesse. Au prix de tout ce que tu possèdes, acquiert l'intelligence. Éteins-la et elle t'élèvera. La caution imprudente. Mon fils, si tu t'es porté garant envers ton prochain, si tu as topé dans la main en faveur d'un étranger, si tu t'es lié par les paroles de ta bouche, si tu es pris aux paroles de ta bouche, fais donc ceci, mon fils, pour te tirer d'affaire, puisque tu es tombé aux mains de ton prochain. Va, prosterne-toi, importune ton prochain, n'accorde ni sommeil à tes yeux, ni repos à tes paupières, dégage-toi comme la gazelle du chasseur, ou comme l'oiseau de la main de l'oiseleur. Le paresseux et la fourmi. Attendez, je crois que j'ai bugué sur un des passages. Ouais, j'ai bugué sur un passage. Je suis désolée, mes belles âmes. Bon, bah écoutez, je vais d'abord lire celui-là et je reviendrai après. Le paresseux et la fourmi. Va voir la fourmi, paresseux. Observe ses mœurs et deviens sage. Elle qui n'a ni magistrat, ni surveillant, ni chef. Durant l'été, elle assure sa provende et amasse au temps de la moisson sa nourriture. Jusque à quand, paresseux, resteras-tu couché? Quand te lèveras-tu de ton sommeil? Un peu dormir, un peu s'assoupir, un peu s'allonger les bras croisés, et, tel un rôdeur, viendra l'indigence, et la disette comme un pillard. Ok, on me dit d'unir cette page.
L'insensé, un vaurien, un homme inique, il va, la bouche torse, clignant de l'œil, traînant les pieds, faisant signe des doigts, la fourberie au cœur méditant le mal en toute saison. Il suscite les querelles, aussi, soudain, viendra sa ruine. À l'instant, il sera brisé, sans remède. Les 7 abominations. Il y a 6 choses que est Yahweh, 7 qui lui sont en abomination. Des yeux hautains, une langue menteuse, des mains qui répandent le sang innocent, un cœur qui médite des projets coupables, des pieds empressés à courir au mal, un faux témoin qui profère des mensonges, le semeur de querelles entre frères. Ok. Alors, je reprends où j'en étais. Élection de la sagesse. 4. Pardon. Ok. Écoutez, fils, l'instruction d'un père, soyez attentifs à connaître l'intelligence, car c'est une bonne doctrine que je vous livre. N'abandonnez pas mon enseignement. Je fus un fils pour mon père, tendre et unique aux yeux de ma mère. Or, il m'enseignait en ces termes. Que ton cœur retienne mes paroles, observe mes préceptes et tu vivras. Acquiert la sagesse, acquiert l'intelligence. Ne l'oublie pas et ne t'écarte pas des paroles de ma bouche. Ne l'abandonne pas, elle te gardera. Aime-la, elle veillera sur toi. Commencement de la sagesse, acquiert la sagesse. Au prix de tout ce que tu possèdes, acquiert l'intelligence. Étreins-la et elle t'élèvera. Elle fera ta gloire si tu l'embrasses. Sur la tête, elle fera ta gloire si tu l'embrasses. Sur ta tête, elle posera un diadème de grâce, elle t'offrira une couronne d'honneur. Écoute, mon fils, accueille mes paroles, et les années de ta vie se multiplieront. Dans la joie de la sagesse, je t'ai enseigné. Je t'ai fait cheminer sur la piste de la droiture. Dans ta marche, tes pas seront sans contrainte. Si tu cours, tu ne trébucheras pas. Saisis la discipline, ne la lâche pas. Garde-la, c'est ta vie. Ne suis pas le sentier des méchants. Ne t'avance pas sur le chemin des mauvais. Évite-le, n'y passe pas. Détourne-toi. Passe outre, car ils ne s'endorment pas. Qu'ils n'aient fait le mal. Le sommeil leur manque s'ils n'ont fait trébucher quelqu'un. Car ils mangent un pain de méchanceté et boivent la vin des violents. La route des justes est comme la lumière de l'aube, dont l'éclat grandit jusqu'au plein jour. Le chemin des méchants est comme l'obscurité, ils ne savent sur quoi ils trébuchent. Mon fils, sois attentif à mes paroles, à mes discours prête l'oreille, qu'ils n'échappent pas à tes regards, au fond du cœur garde-les, car pour qui les trouve, ils sont vie et santé pour toute chair. Plus que sur toute chose, veille sur ton cœur, c'est de lui que jaillit la vie. Écarte loin de toi la bouche perverse et les lèvres trompeuses, éloigne-les. Que tes yeux regardent en face, que tes regards se dirigent droit devant toi. Aplanis la piste sous tes pas, et que tous tes chemins soient bien affermis. Ne dévie ni à la droite ni à gauche, écarte ton pied du mal. La méfiance devant l'étrangère et les vrais amours du sage. Mon fils, sois attentif à ma sagesse, prête l'oreille à mon intelligence pour suivre la prudence, et que tes lèvres gardent le savoir, car les lèvres de l'étrangère distillent le miel. Et plus onctueux que l'huile est son palais. Mais à la fin, elle est amère comme l'absinthe, aiguisée comme une épée à 2 tranchants. Ses pieds descendent à la mort, ses démarches gagnent le shéol. Loin de prendre les sentiers de la vie, sa marche est incertaine et elle ne le sait pas. Et maintenant, fils, écoutez-moi. Ne vous écartez pas des paroles de ma bouche, loin d'elle, passe ton chemin. N'approche pas de l'entrée de sa maison, de peur qu'elle ne livre ton honneur à autrui, tes années à un homme impitoyable, que ton bien engraisse tes étrangers, que le fruit de ton labeur n'aille à des inconnus, et que sur ta faim, ton corps et ta chair consumés ne te rugissent et ne t'écrient. Hélas, j'ai haï la discipline, mon cœur a dédaigné la remontrance. Je n'ai pas écouté la voix de mes maîtres, je n'ai pas prêté l'oreille à ceux qui m'instruisaient. Peu s'en faut que je sois au comble du malheur, au milieu de l'assemblée et de la communauté. Bois de l'eau de ta propre citerne, l'eau jaillissante de ton puits. Tes fontaines s'écouleraient au dehors, tes ruisseaux sur les plaies publiques, ce qu'il reste pour toi seul.
et non pour des étrangers avec toi. Bénite soit ta source. Trouve la joie dans la femme de ta jeunesse, biche aimable, gracieuse gazelle, en tout temps que ses seins t'enivrent, sois toujours épris de son amour. Pourquoi, mon fils, te laisser égarer par une étrangère et embrasser le sein d'une inconnue? Car les yeux de Yahweh observent les chemins de l'homme et surveillent tous ses sentiers. Le méchant est pris à ses propres méfaits. Dans les liens de son péché, il est capturé. Il mourra faute de discipline par l'excès de sa folie. Il s'égarera. Reprise du discours paternel. Garde, mon fils, le précepte de ton père. Ne rejette pas l'enseignement de ta mère. Fixe-les constamment dans ton cœur. Noue-les à ton cou. Dans tes démarches, ils te guideront. Dans ton repos, ils te garderont. À ton réveil, ils s'entretiendront avec toi. Car le précepte est une lampe, l'enseignement une lumière, les exhortations de la discipline sont le chemin de la vie, pour te préserver de la femme mauvaise, de la langue doucereuse d'une étrangère. Ne convoite pas dans ton cœur sa beauté, ne te laisse pas prendre à ses œillades, car à la prostituée suffit un quignon de pain, mais la femme mariée en veut à une vie précieuse. Peut-on porter du feu dans son sein sans enflammer ses vêtements? Peut-on marcher sur des charbons ardents sans se brûler les pieds? Ainsi celui qui court après la femme de son prochain, qui s'y essaie ne s'en tirera pas indemne. On ne méprise pas le voleur, qui vole pour s'emplir l'estomac quand il a faim. Pourtant, s'il est pris, il rendra un septuple. Il donnera toutes les ressources de sa maison, mais l'adultère est privé de sens. Qui veut sa propre perte agit ainsi. Il récolte coups et mépris. Jamais ne s'effacera son opprobre. Car la jalousie excite la rage du mari. Au jour de la vengeance, il sera sans pitié. Il n'aura égard à aucune compensation. Il ne se consentira à rien, même si tu multiplies les présents. Mon fils, garde mes paroles, conserve chez toi mes préceptes, garde mes préceptes et tu vivras. Que mon enseignement soit comme la pupille de tes yeux. Fixe-les à tes doigts, inscris-les sur la tablette de ton cœur. Dis à la sagesse, tu es ma sœur. Donne le nom de parente Donne le nom de parente à l'intelligence, pour te garder de la femme étrangère, de l'inconnu aux paroles doucereuses. Comme j'étais à la fenêtre de ma demeure, j'ai regardé par le treillis. Et j'ai vu parmi des jeunes niais, j'ai remarqué parmi des enfants un garçon privé de sens, passant par la venelle près du coin où elle est. Il gagne le chemin de sa maison, à la brune, au tomber du jour, au cœur de la nuit et de l'ombre. Et voici qu'une femme vient à sa rencontre, vêtue comme une prostituée, la fausseté au cœur. Elle est hardie et insolente. Ses pieds ne peuvent tenir à la maison, tantôt dans la rue, tantôt sur les places. À tous les coins, elle se tient aux aguets. Elle le saisit et l'embrasse, et d'un air effronté lui dit « J'avais à offrir un sacrifice de communion. J'ai accompli mes vœux aujourd'hui. Voilà pourquoi je suis sortie à ta rencontre, pour te chercher, et je t'ai trouvé. J'ai recouvert mon divan de couverture de tissu brodé, d'étoffe d'Égypte. J'ai aspergé ma couche de myrrhe, d'aloès et de cinnamome. Viens, enivrons-nous d'amour jusqu'au matin, jouissons-nous dans la volupté, car il n'y a point de mari à la maison. Il est parti pour un lointain voyage. Il a emporté le sac aux écus. À la pleine lune, il reviendra chez lui. À force de persuasion, elle le séduit. Par le charme doucereuse de ses lèvres, elle l'entraîne, aussitôt il la suit. Comme un bœuf qui va à l'abattoir, comme on entrave un cerf pris au filet, jusqu'à ce qu'un trait lui perce la foi. Tel l'oiseau qui se précipite dans le filet sans savoir qu'il y va de sa vie. À présent, fils, écoutez-moi. Prêtez attention aux paroles de ma bouche, que ton cœur ne dévie pas vers ses chemins, ne t'égare pas dans ses sentiers, car nombreux sont ceux qui l'ont frappé à mort, et les plus robustes furent tous ses victimes. Sa demeure est le chemin du Shéol, la pente vers le parvis des morts. Deuxième prosopopée de la sagesse. La sagesse n'appelle-t-elle pas? L'intelligence n'éveille-t-elle pas la voix?
Au sommet des hauteurs qui dominent la route, au croisement des chemins, elle se poste. Près des portes, à l'entrée de la cité, sur les voies d'accès, elle s'écrie. Humains, c'est vous que j'appelle. Ma voix s'adresse aux enfants des hommes. Simple, apprenez le savoir-faire. Sot, apprenez le bon sens. Écoutez, j'ai à vous dire des choses importantes. J'ouvre mes lèvres pour dire des paroles droites. C'est la vérité que mon palais proclame. Car le mal est abominable à mes lèvres. Toutes les paroles de ma bouche sont justes. En elles, rien de faux, ni de tortueux. Toutes sont franches pour qui les comprend, droites pour qui a trouvé le savoir. Prenez ma discipline et non de l'argent, le savoir plutôt que l'or pur, car la sagesse vaut mieux que les perles, et rien de ce que l'on désire ne l'égale. Éloge de la sagesse par elle-même, la sagesse royale. Moi, la sagesse, j'habite avec le savoir-faire. Je possède la science de la réflexion, la crainte de Yahweh et la haine du mal. Je haïs l'orgueil et l'arrogance, la mauvaise conduite et la bouche torse. À moi appartient le conseil et la prudence. Je suis l'entendement, à moi la puissance. Par moi règnent les rois, et les nobles décrètent le droit. Par moi gouvernent les princes, et les grands, les juges légitimes. J'aime ceux qui m'aiment, qui me cherchent avec empressement me trouvent. Chez moi sont la richesse et la gloire, les biens stables et la justice. Mon fruit est meilleur que l'or fin, mes produits meilleurs que le pur argent. Je marche dans le chemin de la justice, dans le sentier du droit, pour procurer des biens à ceux qui m'aiment et remplir leurs trésors. La sagesse créatrice. Yahweh m'a créé prémisse de son œuvre, avant ses œuvres les plus anciennes. Dès l'éternité je fus établi, dès le principe, avant l'origine de la terre. Quand les abîmes n'étaient pas, je fus enfanté. Quand n'étaient pas les sources aux eaux abondantes, avant que je fusse implanté des montagnes, avant les collines, je fus enfanté. Avant qu'ils eussent fait la terre et la campagne, et les premiers éléments du monde, quand il affermit les cieux, j'étais là. Quand il traça un cercle à la surface de l'abîme, quand il condensa des nuées d'en haut, quand se gonflèrent les sources de l'abîme, quand il assigna son terme à la mer, et les eaux n'en franchiront pas le bord. Quand il traça le fondement de la terre, j'étais à ses côtés comme le maître d'œuvre. Je faisais ses délices jour après jour, m'ébattant tout le temps en sa présence, m'ébattant sur la surface de sa terre, et trouvant mes délices parmi les enfants des hommes. L'invité suprême. Et maintenant, mes fils, écoutez-moi. Heureux ceux qui gardent mes voies. Écoutez l'instruction et devenez sages. Ne la méprisez pas. Heureux l'homme qui m'écoute, qui veille jour après jour à mes portes pour en garder les montants. Car qui me trouve la vie. Il obtient la faveur de Yahweh. Mais qui pêche contre moi blesse son âme, quiconque me haït chérit la mort. La sagesse hospitalière. La sagesse a bâti sa maison, elle a taillé ses 7 colonnes, elle a battu ses bêtes, préparé son vin, elle a aussi dressé sa table, elle a dépêché ses servantes, et proclamé sur des brutes en haut de la cité. Qui est simple, qu'il passe par ici. À l'homme insensé, elle dit, venez, mangez de mon pain, buvez du vin que j'ai préparé. Quittez la niaiserie et vous vivrez, marchez droit dans la voie de l'intelligence. Contre les railleurs. Qui corrige un railleur s'attire le mépris. Qui reprend un méchant le déshonneur. Ne reprends pas le railleur, il te haïra. Reprends le sage, il t'aimera. Donne au sage, il deviendra plus sage encore. Instruis le juste, il accroîtra son acquis. Principe de la sagesse, la crainte de Yahweh. La science des saints, voilà l'intelligence. Car par moi tes jours se multiplient, et pour toi s'accroissent les années de vie. Si tu es sage, tu l'es pour toi-même. Si tu es railleur, toi seul emporteras ta peine. Dame Folie singe la sagesse. Dame Folie est impulsive, niaise et ne connaissant rien. Elle s'assied à la porte de sa maison, sur un trône en haut de la cité, pour appeler les passants, ceux qui vont droit leur chemin. Qui est simple, qu'il fasse un détour par ici. À l'homme insensé, elle dit, les eaux dérobées sont douces,
et savoureux le pain de mystère. Or, ils ignorent qu'il y a les ombres et que ces invités sont au valet du Shéol. Bon. Ouais, après ça va être long. Ouais, de toute façon, on me dit de m'arrêter ici. Alors, c'était une très longue lecture ce soir. Une lecture donc sur la sagesse, l'intelligence, mais également la tromperie. Donc j'espère que vous en aurez compris plus ou moins tous les messages. De mon côté, je vais méditer dessus. Cette nuit, je vais demander des réponses pour comprendre tout ça. Si vous avez, vous, de votre côté, des choses qui vous viennent en tête par rapport à la sagesse, à l'injustice et à la tromperie, n'hésitez pas à les mettre en commentaire. S'il y a des choses qui vous ont parlé durant ce texte, n'hésitez pas à le mettre en commentaire également. Je vais finir par une petite prière. Mon Dieu Tout-Puissant, je te remercie de nous donner la sagesse et l'intelligence dans nos cœurs et dans nos âmes. Je te remercie de ne pas aller vers la tromperie et de rester pur. Merci mon Seigneur Tout-Puissant d'être auprès de nous chaque jour et chaque nuit de notre vie. Merci mon Seigneur Tout-Puissant pour tout ce que tu fais pour nous ici-bas. Merci, merci, merci. Merci, merci, merci. Merci, merci, merci. Amen. Et ainsi soit-il. Allez, je vous embrasse très fort mes belles âmes. Je vous envoie énormément d'amour inconditionnel et de lumière divine. Et que le Dieu Tout-Puissant veille sur vous. Bye bye.